Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Hadratul muhtarami wal mukarrami para alim para ulama wabil khusus dumateng syekhina al-kiram Rama Kyai Haji Muntaha wa ahli kula ta'dimi lan dumateng rencang-rencang santri al-falah ingkang kula sayangi lan kula hormati. Dan boten kesupen dumateng sedanten ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kang di awal sangat monggo kita nyaosaken rasa syukur kita ngarsane Allah Subhanahu wa taala karena alhamdulillah dan mugi-mugi salawat serta salam dadukipun juga wonten ngarsanipun baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau nasan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi bareng kepun rasa syukur kita lan salat punika ndadosaken kita dados kalenipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah manenipun Allah lan panjenengan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita sakit kembali malih teng rutinan ngaos malam Jumat. Ingkang pundi sakniki jadwalipun ngaosikam. Kanthi niku langsung mawon kita mulai ngaos dalu kita niki ingkang pundi sakniki dugi mangkola sekawan dasa sekawan. Wala antas sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Teng kitab kula halaman 32. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah nafani wa anumi fitarin amin. Walaan demi yakti tawiyento ay wallahi tegese demi Allah la anta sabah yakti yento kekancan sapa sira ayuhal muridu he murid jahilan kekancan jahilan wong kang bodho bil ulumi kelawan pira-pira ilmu ad-dhahiriyati kang bangsa dhahir. La yardo kang ora rido sapa jahil an nafsihi saking nafsune jahil. Bi ayas khoto kelawan yen to benci sapa jahil alaiha ing ngatasé nafsu. Wa ya'taqid lan yen to nekotake sapa jahil naqsaha ing kurangi nafsu. Iku khairun luwih bagus laka kedue sira min antas saba tinimbang saking yen to kekancan sapa sira aliman ing wong kang alim. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono ulumid dhahiriyah. Yardo kang rido sapa alim an nafsi saking nafsune alim. Lianna suhbataman karena sak temene kekancan wong Sulaiman yardo kang rido sapa man an nafsi saking nafsune man. Wa ing kana lan senajan ana sapa man iku aliman wong kang alim iku syarun kealanan mahdun kang murni laka kedue sira. Lianna suhbata karena sak temene kekancan iku ta'athiru nglabeti apa suhbah fatak tasibu mongko ketularan sapa sira minhu saking alim hadzal wasfa ing ikilah sifat al-khabitha kang Allah. Fasara mongko dadi apa ilmune alim. Iku khairon nafi'in ora manfaati laka maring sira. Fi tahdhibi nafsika ing dalem bersihake nafsu sira. Wajahluhu lan bodone alim alladzi aujaba kang natrapi apa alladzi ridhoahu ing ridone alim an nafsi saking nafsune alim iku dorun melarati laka maring sira hoyatal idrari kelawan katok-katoke melarati wa ka'annahu lan kaya sak temene alim iku infatahu lamun pot hu ing alim opal ilmu biuyu binafsihi kelawan pira-pira aibe nafsune alim hatta yardo sehingga yen to ridho sapa alim anha saking nafsu la ilma mongko ora ana ilmu iku maujud indahu ana ing dalem sanding alim. Falidha mongko krana ikilah mengkono-mengkono niku yardo anha ridho terhadap nafsune kala ngendika sinten Bayi Musonef
ing pangandikan fa'ayu ilmin li alimin yardu an nafsihi. Fa'ayu ilmin mongko utawi ndi ilmu li alimin kedhe wong kang alim yardu kang ridho sapa alim an nafsi saking nafsune alim. Wa suhbatuman lan utawi kancan wong Sulaiman lam yardo kang ora ridho sapa diwis mau man an nafsi saking nafsune man wa ing kana lan senajan ono sapa man ono iku jahilan wong kang bodoh. Iku khairun kebagusan mahdun kang murni. Wa fi halan iku tetep ing dalam suhbah kulul faidati utawi saben-saben faidah. Li anna taba'a karena sak temene watek iku yasriku nyolong apa watek minat taba'i saking watek kang weneh. Wa nafsu lan utai nafsu iku majbulatun den watekake ala hubbil iktidai kelawan demen manut biman kelawan wong Sulaiman tastasinu kang milang bagus apa nafsu halahu ing tingkae ing keadaan iman. Fasara mongko dadi apa jahlu bodone jahil iku khairu dorin ora melarati laka maring sira. Wa ilmuhu lan uta ilmuni alim wa ilmuhu lan uta ilmuni jahil alladzi aujaba kang natrapi apa alladzi ada maridhoihi ing ora ana ridhone jahil an nafsi saking nafsine jahil iku nafian manfaati laka maring sira ghayatan naf'i kelawan katok-katoke manfaat. Wa kana ulan kaya sak temene jahil iku idza alima tatkalane ngerti sapa jahil biuyubi nafsihi kelawan piro-piro aibe kelawan piro-piro cacate nafsune jahil hatta lam yardo sehingga yen to ora ridho sapa jahil anha saking nafsu la jahla mongko ora ono kebodohan iku maujud indahu ono ing dalem sandinge jahil. Walidalan kalana mengkono lam yardo anha ola ngendika sinten bae musannaf wa ayu li jahilin la yardo an nafsi. Yang pangendikan wa ayu jahlin li jahilin la yardo an nafsi. Wa ayu jahlilan utawi ndi kebodohan li jahilin kedue wong kang bodoh la yardo kang ora rido sapa jahil an nafsi saking nafsune jahil. Li annahu karena sak temene jahil iku idza hasola tatkala ni hasil lahu kedue jahil apa hadal ilmu ikilah pengetahuan soro mongko dadi sapa jahil iku la jahla ora ana kebodohan iku maujud indahu ana ing dalem sandinge jahil hatta yatadarrara sehingga yento tompo melarat bihi kelawan jahil sapa mukhalituhu wong kang nyampuri jahil. Fatakunu mongko ana apa subatuhu kekancan jahil iku khairon kebagusan mahdun kang murni. Fatanwinu mongko utai tanwin fi qauli ing dalem dawuhe Mbah Musannaf rupane ilmin wa jahlin iku litanwi krana faedah jenis macam ai fa ayu ilmin mongko utawi ndi ilmu nafin kang manfaati wa ayu jahlin lan utawi ndi kebodohan dorin kang melarati. Summa qala
Sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Arantosipun walaan ay wallahi la anta sab'a ayuhal murid jahilan bil ulumid dhahiriyah la yarda an nafsihi bi ayyas khatu 'alaiha wa ya'taqida nafsaha khairun laka. Sungguh demi Allah, bertemanmu wahai murid dengan orang yang jahil, orang yang bodoh dengan ilmu-ilmu dhahir. Akan tetapi dia, si jahil ini tidak ridho terhadap nafsunya. Dengan dia senantiasa membenci terhadap nafsunya dan meyakini akan kekurangan nafsunya. Itu khairun laka min antashaba aliman bidzalika yardu an nafsi. Berteman dengan orang jahil yang tidak ridho terhadap nafsunya ini, itu lebih baik bagimu daripada pertemananmu dengan orang alim dengan ilmu-ilmu dhahir yang ridho terhadap nafsunya. Alasannya li'anna subhataman yardu an nafsihi fa in kana aliman syarrun mahdun laka. Karena sesungguhnya bersahabat dengan seseorang yang ridho terhadap nafsunya, meskipun dia itu orang alim, itu merupakan suatu keburukan yang murni bagimu. Li'anna subhata tu'athiru. Karena sungguhnya persahabatan itu memberikan dampak. Kados teng taklim anil mar'i latas al wabsir qarinahu. Tidak perlu bertanya bagaimana kepribadian seseorang. Cukuplah melihat siapakah temannya. Karena dengan pertemanan ini kemauan itu sudah sedikit banyak bisa mengetahui kepribadian orang tersebut. Nggih keranten niku pertemanan niku pasti memberikan dampak. Sedikit banyak pasti memberikan dampak. Kados hadis yang masyhur dawuh Kanjeng Nabi, masalul jalisi sholeh wasu kahamilil miski wa nafihil kir. Perumpamaan duduk dengan orang soleh dan duduk dengan orang yang perumpamaan duduk dengan orang soleh dan orang yang buruk itu seperti halnya berkumpul dengan orang penjual minyak wangi dan berkumpul dengan penjual dengan tandai besi. Fahamilul miski imma ayyuhdiyaka wa imma antabta'a minhu wa imma antajida minhu rihan thayyibatan. Maka ketika seseorang itu berkumpul dengan seorang pedagang minyak wangi, ada kalanya dia akan beri minyak wangi dan ada kalanya jikalau tidak kamu akan membeli minyak wangi darinya. Jikalau tidak juga, maka minim kamu itu akan mendapatkan aroma yang wangi dari sang menjual minyak wangi kalau wow. Sedikit banyak pasti memberikan dampak. Wa nafihul kir imma ayyuhriqa thiyabaka wa imma an tajida rihan khabithatan. Dan tatkala seorang itu berkumpul dengan pandai besi, maka bara apinya itu akan mengenai pakaian kamu. Jikalau tidak, maka minim kamu itu akan terkenai oleh aroma yang tidak enak. Terus sedikit banyak pertemanan itu memberikan dampak. Lan makna pertemanan ini pokok semua orang yang dekat dengan kita, tua muda, lingkungan kita lah pokok niku sangat pengaruh gitu. Enten ulama asmanipun Syekh Umar Al-Muhdar. Beliau niku teng zamane niku terkenal tiyang ingkang saleh, terkenal tiyang ingkang alim. Nate ditangkleti kali jamaah, ya Syekh jenengan bagaimana bisa jenengan mendapatkan makom seperti ini? Bagaimana bisa jenengan mendapatkan tiyang ingkang saleh, tiyang ingkang alim kok saged? Rahasiane nopo? Dijawab kalian beliau, ya apa aku gak dadi wong alim, ya apa aku gak dadi wong saleh. Sedangkan ketika aku berkunjung nang abahku sedang ngaji Quran, sedang ngaji. Ketika aku berkunjung nang amiku, nang pamanku ini sedang ngajar nang musala, nang masjid. Ketika aku berkunjung nang ibuku sedang sholat, ibuku sedang daras Quran juga. Maka jika lingkunganku seperti ini, bagaimana aku tidak soleh? Bagaimana aku tidak alim? Jadi itu gimriku niku napa namine saged diambil kesimpulan bahwa lingkungan niku memang
memang sangat berdampak datang kepribadian kita. Lan sejatosnya dengan kita niki menjadi pribadi yang baik, dengan kita niki menjadi pribadi yang baik, niku sampun membantu orang lain untuk berbuat baik. Dengan kita dados rencang sing sae, sak rencangan, mongko itu akan memudahkan orang lain untuk berbuat baik juga. Kita senang nolong tiang, senang nolong rencang, mongko orang yang dibaiki itu perbuatan baik kita kepada orang lain itu akan memudahkan orang lain tersebut untuk berbuat baik juga. Oh senang nolong tiang, senang mau pola membahasakan sesuatu, membahasakan sembarang kali lah. Ini akan memudahkan orang yang kita baiki akan tumut-tumut berbuat baik juga. Itu dados napa namine dados dulur ingkang sae. Niku akan memudahkan dulur kita untuk berbuat baik juga. Kita dados tiang sepak ingkang sae, niku akan memudahkan juga untuk dados juga ingkang sae. Kita dados suami ingkang sae, niku dados suami ingkang sae, calon-calon suami ingkang sae, niku akan memudahkan sang istri untuk dados istri ingkang sae juga, bakalan mudah untuk patuh, tunduk, manut ngoten lah ini. Mboten enten alasan Mas kula mboten patuh dhateng jenengan. Tapi saged ngoten niku, memudahkan sang istri untuk taat. Dados istri sing sae juga niku akan memudahkan sang suami untuk sayang juga kepada sang istri. Gak enak kesempatan kanggo wedok liyane. Terus dengan menjadi istri yang sae niku akan memudahkan sang suami untuk setia, memudahkan sang suami untuk tidak serong sana sini. Oh, benar ya. Sepikane bonen namung niku tok. Begitu sebaliknya ketika kita dados tiang ingkang awon, ketika dados tiang ingkang bejat, itu akan memudahkan lawan kita, lingkungan kita untuk menjadi bejat juga. Dengan kita dados rencang sing elek, kita dados rencang yang bejat. Senengane ngelokaken tiang, senengane ngisru tanggane. Niku akan dadosaken misal ngelokno tiang, mongko bakalan memudahkan orang lain untuk ngelokaken kita juga. Nyalur lah, nular, eleke nular. Senengane jarak, dia bakalan memudahkan orang lain untuk jarak kita juga. Ngoten juga. Dados tiang sepa sing napa? Sing bejat, mongko akan menyulitkan, memudahkan si anak untuk ngelamar. Wis Pak, serah sampean Pak, ngoten akhirnya jarak ngoten akhirnya lah. Dados tiang sing mboten sae, akhirnya niku memudahkan si anak untuk berbuat durhaka datang si orang tua. Berbuat dados istri sing buruk bakalan memudahkan sang suami juga untuk berbuat buruk. Kanten boten sakit diatur akhirnya main sana sini, akhirnya waktu wedok alintu selingkuh dan sebagainya. Ya kalah. Ya ngoten pokok ketika kita niki dados tiyang ingkang sae, mongko secara tidak langsung kita akan membantu orang lain untuk berbuat sae. Ketika kita niki dados tiyang ingkang bejat, secara tidak langsung kita akan membantu orang lain untuk memudahkan orang lain untuk berbuat bejat juga. Kita ngoten niku. Ya misal kita nggak ada rencang saya. Misal rencang kita niki lak berangkat temu sholat niku pas tarhim niku sampun siap temu sholat. Sedangkan kebiasaan kita niki lak pujian niku baru wudu. Nah, napa namine ketika nggak ada rencang harus menganten niku lama kelamaan kita kalau isin juga. Akhirnya tergerak untuk berubah. Tapi benten kasus lah rencang kita niki bejat juga gitu. Rencang kita berangkat jeding niku pas pujian, rencang itu pas niku ajeng salam. Yang salam niku baru berangkat. Mulai iki sepi jeding ke santri. Lah akhirnya ajeng berubah mikir-mikir juga. Cek mending aku lah dibanding bedes itu. Aku sih luwih apik gitu. Akhirnya niku menyulitkan orang lain untuk berubah gara-gara rencang kita bejat. Terus secara tidak langsung memang apa namanya berdampak lah. Utawi misal kita nggak ada rencang kita ini ngaji tok, rencang itu ngaji tok setelah ini. Kita yang segitu nih penggaweannya HP-an tok. Akhirnya dan isin juga. Iki kanca ngaji terus aku masuk HP-an tok. Akhirnya sungkan, wis lah.
mosok yang duwe gak duwe, ilmu gak duwe. Terus lah iso ngaji. Jadi tergerak ngaji gara-gara gak ada rencana saya ini. Jadi tergerak ngaji wis lah engko bengi nawa itu aku niat ngaji 2 jam. Nah, 2 jam dan kamar. Manten ini enggak ada rencang juga sing bejat nih. Sing nopo lagi? Ini kan anu. Nopo nih. Sing bahasa kasar-kasaran lah ngapunten lah. Bonen ten mriki nang contoh mau. Lah niki pun niki kan asale niki senengane apian tok. Manten enggak ada rencang sing sae nang ngaji. Lalu terus sadarkan tergerak hatinya untuk ngaji wis aku nawa itu kebengi ngaji 2 jam. Terus niat. Maksudnya di sisi lain punya teman juga yang sama nih. Sohib ini. Sohib yang habian tuh. Maksudnya niku ngaos niat 2 jam oleh 1/2 jam panas privat. Gak tahu buka kitab nih. Wah itu panas privat. Tapi pun semangatnya ini kekeh. Gak iso pokok kudu 2 jam. Akhirnya niat malih akhirnya ningali rencang sing habian tok niki. Sing sami-sami sak sohib niki. Terus lah mending aku lah 1/2 jam ini gak belas. Gara-gara gak ada rencang yang bejat niki. Sing sampun asale niate sampun sae, niate sampun 2 jam. Pun punah semangat tinggi untuk melaksanakan terus 2 jam. Tapi gara-gara dia semangat kita melemah. Ya niku dampak saking pertemanan ya. Jadi dikit banyak kita pasti mempengaruhi satu sama lain. Jadi niku wae napa secara tidak langsung niku sampun dengan kita menjadi orang sae niku secara tidak langsung akan bantu orang lain untuk berbuat sae. Ketika kita menjadi orang bejat, secara tidak langsung kita akan bantu orang lain untuk bejat juga. Jenengan yang ningali durasi ini kan deh, masya Allah ya. Mau terus kitab cekelane kitab lah, apa di kitab. Lapas napa namanya? Terus lapas napa nyapu kan. Niku kalau mirengaken pengawasan. Lah kita kan musik ya. Masya Allah. Kapan lagi? Nah, berhasil nih beliau nih, sang guru nih. Beliau nih lah, apa namanya lah, pas umba-umba, ini kalau mirengaken pengawasan. Pas bucal sampah, anjuran nggak ninggalin kan kalau headset nih, ini mirengaken pengawasan nih. Terus lah pas buka HP nih, yang dibuka nih senes game, senes Instagram, senes YouTube, tapi nggak ini TikTok nih. Bapale nih. Boten. Boten nih. Kesempatan nih. Apa nali nih? Boten. Napa sing dibuka nih? Sing dibuka aja skip dan sana tapi biku. Boten lah napa sing dibuka niku napa madosi dasar-dasar kitab. Di madosi niku dasar-dasar kitab mantun ngaos ngeten. Mantun ngaos dicek nali nih kualifikasi. Sebelum ngaos niku beliau napa madosi dasar-dasare sak sampune ngaos niku dicek malih. Bener ndak? Niku terus ketika kita cek HP niku pun sudah jenenge. Ini nyekel HP tok niku beliau madosi dalil-dalil kitab-kitab. Nah niku patut dicontoh ngene. Produktif tenan. Lan zaman ulama-ulama senian niki hal-hal ngeten niki niku sudah dicontohkan kalian ulama-ulama zaman senian. Dan kalau ini minggu ini kalau ngotip kisah Habib Abdullah bin Husain bin Thahir. Gini niku napa ketika waktu sasi Ramadan beliau niku napa namine ngempalaken putra-putrane ditangleti apa program zaman nang bulan Ramadan iki. Putra-putrane jawab kula ngeten sing intine niku meningkatkan ibadah. Tapi akhirnya sang putrane ini tanglet balik yang jenengan rencana nopo Bang? Oh aku wis gak duwe rencana. Waktu iki sudah padat dengan ibadah. Kene waktu sing iso tak sisi maneh karo ibadah. Saking padatnya beliau. Dan beliau niki duka orang yang sama atau tidak? Enten kisah Habib Abdullah bin Husain bin Thahir kali masih pun beliau Habib Thahir bin Husain bin Thahir. Niki kisahnya kalau mireng saking Habib Mujtaba bin Syihab. Jenengan yen kitabe pundi mon semer kalau mireng saking beliau. Lah jenengan sering mirengaken pengawasan ya Habib niku insyaallah nate mireng kisah niki. Enten Habib Abdullah bin Husain bin Thahir kali masih pun beliau Habib
Thohir bin Husain bin Thohir. Niku boten purun waktune niku terlepas tanpa tambahnya ilmu. Akhirnya ketika beliau dahar niku gantosan dahare. Sing tunggal niku dahar, sing tunggal niku maos kitab. Akhirnya sing dahar niku kali mirengaken tiang ngaos. Akhirnya gantosan sampune mantun dahare gantian sing niku dahar, sing niki maos kitab. Pas mandi ya monten. Sing tunggale mandi, sing tunggale maos dugi jawi buanteraken. Ola musonifu lah gantosan ngoten, tak sampune ngoten nonton niku malih. Lah niku bisa di dalam apa namanya memaksimalkan waktu. Dalam zaman saat ini kan sampun eco, enten HP. Pengajiannya pun Romo Yai rekamannya nggih sampun kata. Manten niku pengawasan nang YouTube iki kata. Aku download mawon. Napa malih ampun enten headset nggih. Dadi sampeyan mirengaken niku mboten ganggu lintune ya. Tapi kados nggih sampun beberapa danten jenengan sampun meraktekaken hal niki. Kula ningali kalau ini pas nglabur niku ngecat tembok niku sami maca gadget sedanten niku. Tapi duka niku sing dimirengaken pengawasan apa oplosan niku temen kok. Tapi lak sing napa nggih sumpami ngetel dangdutan utawa oplosan nggih mboten masalah juga, mboten nyalaken kok. Sing penting kan dikir, sing penting atine dikir, mboten nggih. Gak apa-apa, oplosan sing penting ati dikir tuh. Tapi lak sing kula raosaken sih ketika mirengaken pengaosan, mirengaken sholawatan niku lebih memudahkan kita ilmu datang pangeran, sadar tentang kekurangan kita, saged menumbuhkan sauk, saged pokok kata dampak-dampak positif lintune lah. Tinimbang pas ketika kula mirengaken musik utawi dangdut utawa niku koplo-koploan niku. Kadang niku malah ndadosaken supi zikir dan dampak buruk lainnya. Tapi tuh malih lah niku nggih. Makom jenengan benten kali kula. Sanes makom jenengan Gus. Nggih, serah jenengan lah ngono. Benten makom Gus. Kadang kan tak mirengaken musik-musik ngoten niku normale sing lagu-lagu Jawa nggih. Niku kan lirike niku kan pedihnya kehidupan niku. Terus kan ngesakno atine jenengan ngono. Lah nek jenengan saged akan melu. Pas dikatakan lagu-lagu Jawi sing menyedihkan. Napa? Kelangan ya, kelangan yang sulit, ingsun. Oh, kenapa lu? Niku lah, kan akhirnya sedih juga nih kelangan tadi. Itu nimbo, ikut umur. Frustasi ya. Nanti, kok banter teman suara ini timbo ini. Jangan lah, bahaya nih, bahaya juga, kan usahakan. Di eman-eman nih, hati ini di eman-eman. Lah sing dimirengaken niku sholawatan, dimirengaken pengaosan, mantun apa namanya, mantun umba-umba utawi mantun nimbo, mantun niku muncul rasa sawu kan niku sangar akhirnya mantun nimbo salat tahajud, salat ngono cari. Tapi lah mirengaken lagu dangdutan ngoten akhirnya nangis kendan lucu. Tapi ya ngoten lah ya. Serah boten ngelarang namung ngoten. Nggih pokok intine sih kita melatih diri kita niku mencari hiburan, mencari pelarian dengan cara sing lebih diridani pangeran. Enten tiyang ketika angsal masalah niku mlayune teng narkoba, enten mlayune teng omben-omben. Mlayune teng ngoten niku lah, perkawis-perkawis ingkang boten bener. Tapi ugi enten tiyang sing ketika enten masalah niku mlayune teng pangeran. Salat, nangis sama pangeran, poso. Wonten niku ngaos. Enten juga sing pelariannya itu seperti itu. Enten juga tiang sing bahagiane ketika niku lak teng diskotik, hiburan malam. Wonten niku maksiat ketika maksiat. Wonten niku lah sing bahagiane dengan hal-hal ingkang boten diridani kali pangeran. Tapi ugi enten tiyang sing bahagia niku kalian salat tahajud.
ugi enten tiyang sing bagiane kali ibadah-ibadah. Teng kita Risalatul Mawana insyaallah niku teng dawuhne Al Imam Sulaiman Ad-Darani, beliau ngendikan ahlul lail fi lailihim aladzu min ahlil lahwi fi lahwihim. Orang ibadah sholat malam itu merasakan kenikmatan yang lebih nikmat dibandingkan kenikmatan yang dirasakan oleh orang-orang sing sendagurau dengan di dalam kesendaguraannya. Terus yang sing ibadah sholat malam niku ibadah wengi niku jatuh sing merasakan kenikmatan. Terus ibadah niku enten nikmate, maksiat niku jatuh sing enten nikmate. Semuanya ada nikmatnya. Ya tergantung kita milih sing pundi. Kita nggak ada kuping damel mirengaken sing sae, angsal nggih mirengaken sing awam nggih angsal juga, tapi nggih mangke diminta tanggung jawaban. Tapi poinnya kan bagaimana kita mencari pelarian yang lebih, yang paling diridani kan pangeran. Mirengaken dangdutan mirengaken musik nggih boten masalah, boten masalah pun nggih boten ngarep juga. Benar juga, berarti ngatine pikir. Ya betul lah. Intine nggih keranten niku monggo sareng-sareng kita niki dados pribadi ingkang sae, keranten sedikit banyak kita niki pasti mempengaruhi satu sama lain di sekitar kita. Bahkan yen teng kitab Jami' Shaghir niku sing enten dawuh Kanjeng Nabi ngendikan usika bistahi min maulaka kastahi rajuli saleh. Aku wasiatkan kepada kalian agar kalian itu malu kepada Tuhanmu sebagaimana kalian malu kepada orang-orang soleh. Nah, dengan menjadi orang soleh ini kita ngomong ya. Karena seorang ini ku nggak ada karakter, dia akan malu terhadap orang yang dianggapnya itu mulia, yang dianggapnya itu aku. Nah, ketika seseorang itu malu kepada orang soleh, karena tidak teng sarah niku nggih teng kitab Faidur Sarah Jami' Shaghir. Oh ini kalau mau sekali Gus Asib. Kitab Faidul Qadir. Teng mriku teng sarahe napa kok teng mriku seperti malulah kepada Tuhanmu seperti kamu malu kepada orang-orang soleh. Napa kok orang-orang soleh? Keranten tidaklah ada seorang tiang-tiang fasik itu melakukan suatu perbuatan kecuali dia akan malu jika perbuatan itu dilihat oleh orang-orang soleh. Terus dengan kita niki jadi orang soleh niku akan meminimalisir perbuatan-perbuatan buruk yang dilakukan oleh orang lain. Terus misalnya kita nyimpen kita nyimpen teng HP, kita nyimpen nomor guru utai nyimpen nomor sinten sing kita anggap agung, kiai sinten, utai sinten, Habib sinten. Nah, ketika ngonten kita dengan kita menyimpan beliau-beliau, dengan kita kenal dengan beliau, itu kita akan menjaga apa yang kita, misal teng grup niku jenengan mboten kita bakalan wonten ngomong guyonan sing mboten pantes teng grup-grup sing enten abayae ya. Benten kalau teng grup sak rencangan. Terus intine kehadiran orang-orang soleh, dengan adanya kehadiran orang-orang soleh itu bisa mengontrol keadaan, bisa minimalisir keburukan yang dilakukan oleh orang lain. Terus dengan kita menjadi orang soleh niku kita akan bantu orang lain untuk berbuat baik. Tidak ngoten lah. Nanti niku monggo sarang-sarang berusaha terus diangkang saya. Ngoten niku dilajengaken napa kok mriki boten angsal berteman kalian yang alim sing ridho terhadap nafsunya karena li'anna suhbata tu'athiru, karena persahabatan itu pasti akan memberikan dampak. Fatak tasibu minhu hadzal wasfa al-khabitha. Maka kamu akan tertular daripada orang alim itu sifat buruknya. Fasara ilmuhu khairun nafi laka fi tahdhibi nafsika. Wa jahlu alladhi awjaba ridahu an nafsi darun laka khayatal idrar. Maka ilmunya si alim ini itu tidak bermanfaat bagimu di dalam mensucikan, membersihkan nafsumu. Dan kebodohan dia yang menjadikan dia itu menuruti ridho terhadap nafsunya, itu akan berbahaya bagimu. Dengan bahaya yang sangat. Wa kanau infatal ilma bi'uyubi nafsihi hatta yardu anha la ilma indahu. Dan seolah-olah si alim ketika terlepas baginya suatu pengetahuan terhadap aib-aib nafsunya, sampai dia ridho terhadap nafsunya, maka orang alim seperti ini itu seperti halnya tidak ada ilmu di sisinya.
Falidha qala, maka oleh karena itu beliau Sayyidina Athaillah berkata, fa'ayu ilmin di alimin yardu an nafsi. Maka di manakah letak berilmunya orang berilmu yang ridho terhadap nafsunya? Wa suhbatu man lam yardu an nafsihi wa in kana jahilan khairun mahdun. Dan bersahabat dengan seseorang yang tidak ridho terhadap nafsunya, meskipun dia itu orang jahil, orang bodoh, itu merupakan suatu kebaikan yang murni. Wa fiha kullul fa'idah, dan di dalamnya itu terdapat berbagai macam keutamaan, berbagai macam manfaat. Alasannya li'anna tab'a yasriku minat tabi'i, karena sungguhnya watak itu mencuri daripada watak yang lain. Wa nafsu majbulatun ala hubbil ibtida'i biman tastahsinu halahu. Dan nafsu itu mempunyai karakter untuk mengikuti, untuk menyukai, mengikuti orang yang dianggapnya baik keadaannya. Kata niki Maksud malih penting juga milih lingkungan ingkang sae. Fasara jalu khairodorin laka. Maka jadilah kebodohan orang yang bodoh ini itu tidak berbahaya bagimu, tidak akan memberikan dampak bahaya bagimu. Wa ilmuhul ladzi aujaba adama ridaihi anin nafsi nafi'an laka khayatan naf'i. Dan pengetahuan ilmunya orang jahil ini yang menjadikan dirinya tidak ridho terhadap nafsunya itu merupakan suatu kemanfaatan bagimu dengan kemanfaatan yang sangat. Wa ka'annahu idza 'alima bi uyubi nafsi hatta lam yardu anha la jahla indahu. Dan seolah-olah tatkala bahwa sesungguhnya si jahil ini ketika dia mengetahui, faham, mengerti terhadap aib-aib kecacatan nafsunya sampai-sampai sehingga dia tidak ridho terhadap nafsunya, maka orang demikian ini tidak ada kebodohan di sisinya. Walidha qala, oleh karena itu beliau Mbah Musannaf ngendikan wa ayu jahlin jahilin la yardu an nafsi. Maka di manakah letak kebodohan orang jahil yang tidak ridho terhadap nafsunya? Terus tiang alim tapi nuruti hawa nafsune niku ibarat tiang sing pinter teori tapi mboten saged praktek. Sami mawon kali bodoh. Sedangkan tiang jahil yang tidak ridho, yang tidak nuruti hawa nafsunya, mongkon kados tiang ingkang mboten begitu pinter tapi prakteknya oke. Li'annahu idza hasala lahu hadzal ilmu sara la jahla indahu hatta yatadarrara bihi mukhalituhu. Karena sesungguhnya ketika si jahil ini mengetahui terhadap aib-aib nafsunya, maka jadilah dia orang yang sebenarnya tidak ada kebodohan di sisinya. Sehingga orang yang bergaul dengannya itu tidak mendapatkan bahaya. Orang yang berkumpul dengannya itu tidak mendapatkan kebahayaan. Fatakunu subadu khairan mahdun. Maka bersahabat dengan orang yang demikian ini itu merupakan suatu kebaikan yang murni. Fatanwin fi qoulihi ilmin wa jahlin itu litanwi. Dan dan tanwin di dalam ucapan Mbah Musannaf ilmin wa jahlin itu karena tanwi. Tujuan tanwi jenis. Yakni fa'ayu ilmin nafi'in wa ayu jahlin dorin. Yakni ilmu macam mana, ilmu manfaat macam manakah bagi orang yang ridho terhadap nafsunya, wa yujahlin dorin, dan ilmu dan kebodohan membahayakan yang manakah bagi orang yang tidak mengikuti hawa nafsunya. Saya waktu. Dilajarkan tentang makalah berikutipun. Bismillahirrahmanirrahim. Sumaqala nuli dawu sinten Mbah Musannaf in dawu syu'aul basirati yushiduka qurbahu minka wa ainul basirati yushiduka adamaka liwujudi ila akhir. Syu'aul basirati utawi sinare peninggal ati wa yu'abbaru lan ibaratake apa anhu syu'aul basirah binuril aqli kelawan nur akal wa bi ilmil yakin lan kelawan ilmul yakin iku yushiduka merwake ka ing sira iku yusiduka merwake apa su'aul basira ka ing sira qurbahu ing pareke Allah mingka saking sira wa ainul basirati lan utawi mripat peninggal ati
Wa yu'abbaru lan den ibaratake apa anhu ainul basira binuril ilmi kelawan nur ilmu wa bi ainil yakin lan kelawan ainul yakin iku yushhiduka merwaki apa ainul basira adama kaing ora ana ne sira li wujudi maring wujudi Allah wa haqqul basira tilan utawi haqqul basira wa yu'abbaru lan den ibaratake apa anhu haqqul basira binuril haqqi kelawan nur haq nuril haq wa bihaqqil yakin lan kelawan haqqul yakin iku yushiduka merwaki apa haqqul basira ka ing sira merwaki wujudahu ing wujude Allah la adamaka ora ana ning sira wala wujudaka lan ora wujude sira wal hasilun utawi hasil wal hasilun utawi hasile iku annasalika satamne salik iku yahtifu nyuwara ala qalbihi ing ngatasi atine salik apa anwarun biro-biro nur ilahiyatun kang bangsa pangeranan yu'abbaru kang den ibaratake apa anha anwar bihadhil ibarati kelawan ikilah biro-biro ibarat wa yadaradabu lan timbul ala kulli wahidin ing ala saben-saben suci apa samaratun pira-pira wa fawaidu lan pira-pira faedah pira-pira manfaat Olang diko sapa badung sebagian ulama wala yabluhu lan ora tumeka sapa abdu kawula tumeka ora tumeka hakikatat tawadhu ing hakikate tawadhu illa inda lamaani nuril musyahadati kejaba ing dalam nalikane cumlerete nur musyahadah fi qalbi ing dalam atine salik ing dalam atine abad fa inda dzalika monggo ing dalam nalikane mengkono lamaani nuril musyahadah tadubu dadi acur apa nafsu wadan tabiu lan duweni watek sapa abad lil haqqi maring al haq walil khalqi lan maring makhluk bimuhwi asariha kelawan lebure labete nafsu wasukuni wahjiha lan lerepe panase nafsu wa hubariha lan deduke nafsu wa bayyana lan jelasake sapa al musannifu mbay musannif annal ladzi ing sak temene perkara silai alladzi yang kasifu kang kebuka apa alladzi binuril awali kelawan nur kang awal iku qurbullahi baraki Allah mingka saking sira wa samratu dzalika lan utawi wae mengkono qurbullah wa natijatuhu lan akibate natijae qurbullah iku muraqabah marang Allah taala wal istihya'u lan isin minhu saking Allah hatta la yaraka sehingga yen to ora ningali sinten Allah ka ing sira haitsunah ka ing dalem sekira nyegah sinten Allah ka ing sira wala yufkiduka lan ora kilangan sinten Allah ka ing sira haitsu amaraka ing dalam sekira merintah sinten Allah ka ing sira wala dzilanu dai perkara silai alladzi yang kasifu kang kebuka apa alladzi bisani kelawan nur kang kapindo iku adamiyatu kulli maujudin ora onone saben-saben perkara kang maujud fi wujudil haqqi ing dalam wujude al haq ta'ala halimul sinten al haq fayashhadu mongko nyekseni sinten abad al aqwana ing pira-pira makhluk adaman hali ora ana fala ya'ba'u mongko ora peduli sapa abad biha kelawan akwan wala yaltafitu lan ora noleh sapa abad ilaiha maring akwan it wujuduha krana utawi wujude akwan iku ariyatun silian wal wujudu lan utawi wujud al hakiki kang bangsa hakiki
iku lahu kagungane Allah Subhanahu wa taala. Wa samratu dzalika lan utai wae mengkun-mengkunu sani iku Allah ya beko. Yen to ora tetep finadrika ing dalam peninggal sira apa ma perkara silai matas tanitu. Tas tanitu kang suminde sapa sira ilahi maring ma. Wala tastaknisu lan ora ayem sapa sira bihi kelawan ma. Fayatimu mongko sempurna laka kedhe sira apa atawakkulu tawakal wa tahwidu lan pasrah wa ridho lan ridho wal istislamu lan istislam lan tunduk waladzi lan utawi perkara sila alladzi yang kasih bukan kebuka apa alladzi bisalisi kelawan nur kang kaping 3 iku adzatu zat al muqaddasatu kang suci wa samratu dzalika lan utawi wae mangkunu adzatul muqaddasah iku al fana'u fana' al kamilu kang sempurna alladzi huwa kang utawi alladzi iku dihlizul baqai pintu masuke makom baqo lawang lebune makom baqo fayafna mongko fana' sapa abad an fana'ihi saking fana'i abad wa adamihi lan ora onone abad istihlakan krana rusak fi wujudi sayyidihi ing dalam wujude bendarane abad wa nahika lan kecukupan sira bima kelawan perkara silai ma yahsulu kang hasil apa ma lahu kedue abad inaidin ing dalam nalikane mengkon-mengkon yafna nyatane ma minal mawahibi piro-piro peparing wal astori lan piro-piro rahasia kang bangsa kepengiranan. Faida taroko mongko tacalan ningkat sapa abet anzalika saking mengkono-mengkono makom. Halla mongko manggon sapa abet fi maqamil baqai ing dalam makom baqo. Kala ngendika sapa sahibul awarifi pengarangi kitab awarif wal baqilan utawi lafat pangendikan wal baqi fi maqamin la yahjubuhu al haqqu anil khalqi walal khalqu anil haqqi ila akhir. Wal baqi lan utawi wong kang tetep fi maqamin ing dalam salah sujine maqam la yahjubuhu kang ora kang ora ngilang ngaling-alingi hu ing abet sopal haqqu al haq anil khalqi saking makhluk. Walal khalqu lan orang ngaling-alingi sapa makhluk anil haqi saking al haq wal fanilan utawi wong kang fana iku mahjubun den aling-alingi bil haqi kelawan al haq anil khalqi atus saking makhluk. Intaha tutup apa dawuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rasulun Tumakola kemudian beliau bermusoneh berkata syu'aul basirati wa yu'abbaru anhu binuril akli wa bil ilmil yakin. Sinar mata hati itu diibaratkan dengan nur akal dan ilmu yakin yang mana yushiduka qurbahu minka yang mana dengan nur tersebut seseorang hamba akan mengetahui kedekatan Allah darinya kedekatan Allah kepadamu wa ainul basirati dan mata penglihatan hati wa yu'abbaru anhu binuril ilmi wa bi ainil yakin yang diibaratkan dengan nur ilmu dan ainul yakin itu yushiduka adamaka liwujudihi itu akan menunjukkan kepadamu akan ketiadaanmu terhadap wujud Allah. Wa haqqul basirati dan haqqul basirah wa yu'abbaru anhu binuril haqqi wa haqqil yakin yang diibaratkan dengan nur hak dan haqqul yakin itu yushiduka wujudahu la adamaka wala wujudaka itu akan memperlihatkan kepadamu akan wujud Allah bukan ketiadaanmu dan bukan pula wujudmu. Walhasilu anna salika yahtifu ala qalbi anwarul ilahiyah. Simbolannya adalah sesungguhnya seorang salik di dalam hatinya itu terdapat nur-nur ilahiyah. Yu'abbaru anha bihadhil ibarah. Yang mana nur-nur ilahiyah tersebut diibaratkan dengan ibarat-ibarat yang dituturkan barusan itu.
Wa yatarattabu ala kulli wahidin samaratun wa fawaidu. Dan pada tiap-tiap nur tersebut itu terdapat buah-buah dan faedah-faedah. Qala ba'duhum, sebagian ulama berkata, wala yablughul 'abdu haqiqata tawaddu illa inda lama'ani nuril musyahadah fi qalbihi. Sebagian ulama berkata seorang hamba tidak akan sampai kepada hakikat daripada ketawaduan kecuali ketika di dalam hatinya itu bergemerlapan nur-nur musyahadah. Niki sami kali makalah hikam makalah 252. Jelaskan bahwa hakikat tawadhu adalah dengan memandang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Terus teng sarah hikam niku teng sarah Asy'arqawi teng makalah 252 niku dijelaskan ketawaduan itu yang sing boten daripada usul, boten daripada musyahadah, ini ku tasik tersisa keujuban. Ada segelintir keujuban. Karena niku beliau para arifin nganggep tawadhu yang awam itu sebagai kesombongan. Karena masih tersisa niku wau. Terus hakikat tawadhu niku hanya bisa dicapai dengan memandang musyahadah terhadap sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, terhadap keagungan Allah Subhanahu wa taala. Fa inda dzalika tadubun nafsu wa tantabi'u lil haqqi walil khalqi. Maka tatkala hatinya seorang salik itu bergemerlapan nur-nur musyahadah, maka akan leburlah nafsunya dan dia akan mempunyai tabiat yang baik kepada al-haq dan kepada makhluk. Bimuhwi athariha wa sukuni wahjiha wa hubariha. Sebab leburnya bekas-bekas nafsu dan padamnya panasnya nafsu, kemudian hilangnya kotoran-kotoran nafsu. Wa bayyana al-musannifu anna alladziina yankashifu binuril awal qurbullahi minka. Dan beliau menjelaskan bahwa sesungguhnya perkara yang terbuka dengan nur yang pertama itu adalah kedekatan Allah kepadamu. Wa samaratu dzalika wa natijatuhu muraqabatuhu ta'ala wal istihya'u minhu. Dan buah daripada mengetahui kedekatan Allah kepadamu adalah kamu akan senantiasa bermuraqabah kepada Allah Ta'ala dan akan malu kepada Allah Ta'ala. Sehingga hatta la yaraka haitsu nahaka wa la yufituka haitsu amaraka. Sehingga Allah tidak pernah melihatmu berada pada tempat-tempat yang Allah melarangnya, tempat-tempat yang Allah melarangmu, dan Allah tidak pernah kesepian, tidak pernah melihatmu alfa pada tempat-tempat yang Allah memerintahkanmu berada pada tempat itu. Artinya ketika seorang niku merasakan kedekatan Allah atau niku tiang niku merokobah dan merasakan malu, timbulnya monggo akibatnya tiang niku senantiasa menjauhi perkawis-perkawis yang dilarang kalian Allah. Sehingga tatkala Allah melihat daftar tiang-tiang yang mengerjakan amal-amal keburukan, tidak ada nama orang tersebut, tidak melihat nama orang tersebut. Dan dia senantiasa mengerjakan apa-apa diperintahkan oleh Allah. Sehingga tatkala Allah itu mengecek tentang daftar tiang-tiang yang melakukan ketaatan, Allah tidak pernah kesepian, tidak pernah melihat, tidak pernah sepi melihat orang tersebut. Dalam artian orang itu selalu ada dalam amal ketaatan. Jadi ngoten. Waladina yang kasyifu bisani ada miyatu kulli mawjudin fi wujudil haqqi ta'ala. Dan perkara yang terbuka dengan nur yang kedua adalah ketiadaan tiap-tiap sesuatu di dalam wujud al-haq ta'ala. Fasyadul aqwan adaman. Maka kamu mandang makhluk itu tidak ada. Fala yaba'u biha wa la yaltafitu ilaiha idza wujuduha ariyatun. Maka kamu tidak peduli dan tidak menoleh kepada makhluk. Karena wujud makhluk itu hanya sebatas pinjaman saja. Wal wujudul hakiki itu lahu subhanahu wa ta'ala. Dan wujud yang hakiki itu adalah milik Allah subhanahu wa ta'ala. Wa samaratu dzalika, dan buah daripada hal itu, Allah yabqa fi nadrika ma tastanidu ilaihi wala ma tastahnisu bihi. Maka efeknya adalah tidak ada di dalam pandanganmu sesuatu yang kamu bersandar kepadanya, yang menyebabkan kamu bersandar kepadanya, dan tidak ada sesuatu yang
kamu nyaman terhadapnya. Maka fayati mulaka atawakkulu wa tafwidu wa ridho wal istislam. Maka tatkala demikian sempurnalah tawakalmu, pasrahmu, ridhomu dan ketundukanmu kepada Allah. Waladina yang kasyifu bisalis azatul muqaddasa, dan perkara terbuka dengan hal yang ketiga adalah apa namanya? Menyaksikan zat yang maha suci. Wasamratu dzalika, dan buah daripada hal itu al-fanaul kamil, yaitu fana yang sempurna. Alladzi huwa dihlizul baqa, yang mana hal tersebut itu adalah lorong menuju makom baqa. Pintu masuk menuju makom baqa. Fayafna an fana'ihi wa adamihi istihlakan fi wujudi sayyidihi. Maka dia itu fana dari fananya dan dari ketiadaannya, karena dia telah rusak melebur di dalam wujud tuannya. Ini yang saya jelaskan yang sampun usul ini. Yang saya jelaskan ya romo yai ngoten. Wa nahika bima yahsulu lahu hina idin. Maka cukup bagimu tatkala seseorang itu mencapai makom baqa ini, ketika dia sudah fana ini, minal mawahibi wal asrar al ilahiyah, dia akan mendapatkan pemberian-pemberian dan rahasia-rahasia ilahi. Faida taraqqa an dzalik halla fi maqamil baqa. Maka tatkala seorang itu naik daripada makom ini, dia akan menempati di dalam makom baqa. Qala Sohibul Awarif mengendikan wal baqa wal baqi fi maqamin la yahjubuhul haqqu anil khalqi walal khalqu anil haqqi. Makom baqa ialah di mana seseorang itu tidak terhijab, di mana Allah itu tidak menghijab dia daripada makhluk dan makhluk tidak menghijab dia daripada al-haq. Sedangkan wal fani mahjubun bil haqqi anil khalqi. Sedangkan orang yang fana itu mereka terhijab daripada makhluk akibat Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan orang fana itu adalah orang yang terhijab daripada makhluk sebab Allah Subhanahu wa taala, sebab al-haq. Sampun. Katanya dulu kita niki kesimpulannya saya ngewas dulu kita niki nikola sedikit banyak kita niki pasti mempengaruhi satu sama lain. Dan niku monggo saran-saran terus yang saya. Dan mungkin kita sakit terus yang saya. Amin. Karena buatan terus toksik, terus racun. Gini kalau butuhan. Seperti gini nopo. Seperti nopo tambahan ngomong emot nih. Kan ditinggal-tingali niki ya masalah sholat. Ketika sholat mau malih lah sing imam sines romo yai. Niku masalah soft, niku sotok-sotokan niku. Terus biliatan niku. Sotok-sotokan. Lah niki napa namine namung ngutipaken keterangan niki teng kitab Asbah wa Nadhair. Niku wonten kaidah al-itharu bil qurbi makruhun wa fi ghairiha mahbubun. Mendahulukan orang lain di dalam masalah mendekat kepada Allah itu merupakan perkara yang makruh. Sedangkan di dalam urusan yang lain, dalam masalah urusan dunia itu mahbubun, itu disukai. Terus masalah ibadah, niku makruh niku mendahulukan orang lain. Sotok-sotokan. Sotok-sotokan niku makruh. Dan di dalam urusan yang lain, dalam urusan masalah dunia, niku monggo. Masalah dana, masalah pangkat, masalah ngoten-ngoten niku, masalah harta benda niku monggo mendahulukan yang lain. Pun diwale masalah panganan, sikut-sikutan, masalah sholat, sotok-sotokan nih. Niku diwolak-walik, urip sampun kuwalak-walik nih. Ngoten lah. Terus mriki enten dawuhipun Syekh Izzuddin. Beliau mendikan la ithara fil qurbat fala ithara fi ma'i taharah wala fi satril aurah wala bi safil awal. Ini disebutkan safil awal. Maka tidak ada mendahulukan orang lain di dalam masalah mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tidak ada mendahulukan orang di dalam masalah air taharah wala bi satril aurah, dan juga di dalam masalah menutupi aurat wala bi safil awal, dan juga di dalam masalah saf awal. Terus intinya teman-teman tidak ada istilah mendahulukan di dalam masalah ibadah.
Napa li annal fardhu bil ibadat at-ta'dim wal ijlal. Karena tujuan daripada ibadah adalah ta'dim, pengagungan dan pemuliaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Faman asara bihi faqad taraka ijlalan ilah wa ta'dimihi. Maka barang siapa seorang itu mendahulukan orang lain dalam masalah ibadah kalau wau, monggo yang itu sami kali meninggalkan mengagungkan Allah dan memuliakan Allah. Jadi barangkali napa namanya kula nyampe akan ini barangkali napa ya. Barangkali manfaat lah intinya ya. Barangkali manfaat. Barangkali selama ini nggak ada keyakinan bahwa itu suatu kebaikan, itu kan mendahulukan orang lain, ini suatu kebaikan, ini suatu ketawaduan dan sebagainya. Monggo sodok-sodokan akhirnya. Dan ini apa yang dipakai mawon. Yang telah. Kemauan yang kula teng kitab yang dinana jeneng ali teng kitab Asbabun Tauhid. Iki mau sing kula kira laku menawi pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.